Guys, Ito yun guys. may mga karag-karag dito kayo. Sobrang sarap dito. Tingnan mo guys, oh. Oh. Ito yung mga kasama ko guys. Alias. Alas ginoo ni. Ako, mo ni. Oh, sobrang sarap guys. Tuloy ba, ari ba. Ito guys, oh. Kasako. Sa Bisaya guys, awang ni sa amin guys. Pero dito sa Tagalog English oy. dito sa dagat guys, karag-karag to. Buntis yan, oh. Tikman natin guys ha. Seryoso yun. Kuwartal to yun. Tikman natin guys. Pakita ko yung reaction natin guys pag natikman natin to guys ha. Medyo maalat siya guys, pero Matamay-samay. masarap sa ano guys, lalamunan. Wala. Yes na. Mmm. Ko lagi. Dito lang to, dito guys, undol to guys. Palagi kami pumupunta dito guys. Ito na pa, kayo muna.